Bienvenue dans ce guide technique sur le MSI MS16P6. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre MSI MS16P6 fait un bruit étrange? Cela peut être dû à un composant interne qui cesse de desserrer ou qui est endommagé. Si ce problème n'est pas réparé rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires ou même rendre l'appareil inutilisable. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouvel ensemble de carcasses et d'une station de travail propre. Tout d'abord, assurez-vous que l'appareil est éteint et débranché. Retournez le MSI MS16P6 et retirez les vis qui maintiennent la coque inférieure en place. Une fois les vis retirées, utilisez un outil en plastique pour faire levier doucement et ouvrir le boîtier sans rayer la surface. Une fois ouvert, localisez le ventilateur ou le disque dur, selon la source du bruit. Vérifiez s'ils sont correctement fixés et s'il y a des débris qui pourraient causer des bruits. Si un composant est endommagé, retirez-le avec précaution. Débranchez tous les câbles qui le relient à la carte mère, puis retirez les vis qui le maintiennent. Remplacez le composant par un nouveau et reconnectez tous les câbles en prenant soin de ne pas tirer trop fort. Assurez-vous que tout est bien en place avant de remonter le boîtier. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le composant remplacé, refermez le boîtier en veillant à bien clipser tous les côtés. Revissez les vis pour sécuriser la coque inférieure et assurez-vous qu'il n'y a pas de pièces lâches. Allumez votre appareil pour vérifier qu'il fonctionne correctement et que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème se reproduise à l'avenir, veillez à garder votre appareil propre et à ne pas le surchauffer. Effectuez régulièrement des nettoyages internes et externes pour éviter l'accumulation de poussière. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.